Chasal horo watwi phaima bai twi lomwi nok huk deramungo kwlaikha lukurok. Patimung Mandwi Bidhan Sabha amchaini kaibrwi bisio nok baikha, lama baikha, mal mata kochogwi thwi thangbaikha. Koktwma manwi naikha amchaini MLA Swapna Debbarma. Dinakoprok bisi, Khamting bisi, Asikor bisi, Thaplokphang bisi, Kairei bisio haphangni bwkhak twi dati dati dera chuba mannani kokno twi sakha block ni block development officer no. Samani yagulo lama hamya wngjakrokno snamwi tongkha tei twimanobo snamjagwi tongkha. Twrwk twrwk joto jagano snamjaknai hwnwi sakha MLA Swapna Debbarma. Sai manyarok tongkhe sahorna bagwibo sakha. Relief camp-o bo tongnairok tabuk kwrwikha. Nukhung khungsa tongkho tabuk. Tini tangsalo MLA Swapna Debbarma amchai berainaima jorao logio tongo Tipra Mothani senior leader Jamu Debbarma. Amto sinjorok tongo, tam tongo, thangkuo, twi ba tongya bole, thang pai ang khe, bwda bongya bwda tongya. Kwlaima jaga abo wngkha to, bana yang khat kata khe, oro agini kaisa full banner abo twi kok nang, abo engineer ni plan ta abo. Hambai nono, tei nai tongnai jotto takhuk tei bukhuk songno jotono no hambai. Tini ani o Mandai Bidhan Sabha Kendro ni bisingo 22 tarik budoi, 22 tarik ni horo abo hopung watwi wamani bagwi nai thakyawi watwi wakha hopungno, 3ta rogo se watwi thaksio, omo hai khobor. Belai kheno abo twi torwi nai nokrok tei mal mata hoite arambo khaiwi phosolrok bebakno khoti wngbaikha. Khoti prai nino wngbaikha. Jara kuchugo tongnai bongni simi se wngliya. Chwng tabuk bwchajak oro o Dondra para, Mohonto Sikari para. Hwnkhe Mohonto Sikari para o kaisa oro bo tongo kaisa Anganwadi center. Oro o ek poribar, borok oro o sibir ma tongphaikha. Tamoni hinmale bini oro o ta kaisa Dondra ban tongo. O Dondra ban miya o side kaisa, side kaisa bwkhak bai thangkha. Tei bini nok bo onek kakhlaiwi tola kwlwgwi thangkha. Hwnkhe aboni bagwi aro tongmaliya borok pura puri damage omo haino tai tongmanglakha aro bobishoto bo. Hinwi nai borok oro phai sokpaijak. Tei a tola bo nok tongo, abo khub risk. Nai naimani side kaisa twi abo twi wngwi thangkha. DM rok bo phai naiphai thangkha. DM naiphai phuru aswk wngya phu. Tini ang naiphaimani bagwi borok sao nwng naiphaikha chakha, obo tola o teibo gurum khurui thangkha. Karon twi to tolok twi to chwng saka se kasu, tola to kasui maya. O tola twi gurum khurui nai, buphang yarwng twi bwtwi khe bo phaiwi nai, pura tola o abo yarwng rok simi se nukjak tong sio. Omo hai khe twi gurum khurui thangkha tola twi bo. Abo nok tola twi no thangkha na. Hwnkhe nuka rokni, nokhla rokni hai ha kwlwk tongbaikha. Belai khe uanama singcha, obo je 22 tarik August ni je watwi, belai khe uanama singcha khe watwi phaikha. Hwnkhe tini omo hai khe chwng phungni simi nongkhor laimani. Phungni simi nongkhorwi nai chwng puila thangkha oro o Bhrigudas bisio thangkha. Bhrigudas bisio thangwi nai aro o tongo Waktuku. Waktuko o thangkha, Waktuko o pura landslide wngwi thangkha aro o. Aro o drojar thepawi nai, aro bo ha khibwi tongo. Hwnkhe sudo aro simi ya. Teibo aboni pore hwnkha hwnkhe no aro school tongo, abo khe Ganthalwng bwkhago. Aro bo landslide wngwi nai, aro bo hama nornai jat. Hwnkhe abo simi ya, Khamting BC o, Khamting BC o bo omo haino landslide wngwi nai, abo khe Athuk Kwthango. Swkango bo Athuk Kwthango same omo hai kheno landslide wngwi nai, buphang kwagwi nai, sorogo burung sangwi tongkha abo. Yang narni borok bai yang narni borok tei himwi se malailiya. Omo hai obosta. Sema bo omo hai obosta, taklai bo omo hai obosta wngwi tongkha. Abono ha tak twrwk twrwk norwi tongo. Hwnkhe tabuk oro chwng phai sok paikha. Oro bo tabuk omo hai khe je obono bahai khe twino kasui tonwi manani obo bebosta khlailai tongo. Oro bo it dok rilai tonglaio. Boulder system hai khe it no o jal bai khlai nai omo hai khe khlai tongo, kaham khe khlai tonglaio. BDO bo khub porishrom khai tongo, DM bo phai thangjak, chairman rok bo omo hai kheno, para amchaini chairman rok bo omo hai kheno kathrolai tongo, khaprum-lai tonglaio, jogajog, communication omo hai wnglaio no, lukurokni je somosya somadhan bahai khe khlai rimani obo jotono chaitoklaijak, ang niji bo chaitokjak. Belai kheno kha khambo, tamo hwnkhe obo tongna chana jaga kwrwi wngwi tongkha. Bwskang bo miya bo sibiro mang se, sibirni tini kisa rankha hinwi nai thaipelok phangni khe nogo thangbaikha sibiro tongnairok. Phiya bo tak watwi taisa wai tongjaokha, bwtwi bungno abo to saimanya kho. Hwnkhe Mandai Manti Girls School o bo omo hai kheno sibiro phaijak. Borok bo thangbaikha. Hwnkhe bo simi oro khoroksa simi, khoroksa poribar simi sibiro tongkho. Chwng aboni pore chwng yang Brigudas Khamtingni pore chwng teisa Asigoro thangphirkha. Asigoro bo omo haino je nok, latrine, bongni latrine toilet nok pura abo thangsinai. Hwnkhe bong buphang, sejna buphang rok, aro je buphang tongbaima rok kochogwi thangbaikha, omo hai khe teisa khe nok se thangtwi thangtwi omotwi obosta rogo tongbaio. Hwnkhe teibo tongo aro o chini bukhuk khoroksa khub kapkha, bo a sibiro tongphuru bo ano yak romwi akoi kapkha, banchi ridi, ang tongna chana jaga kwrwi bahai khlainani hinwi nai, omo hai khe je bukhuk kapnai bini nogo ang thang naikha, thang naimani kubui no kubui bini nok duita duita no damage wngwi thangkha, aro kunu motwi tongnani moto ya, aro hapkha hwnkha hwnkhe kisini phano thwinani buphuru jani kwlai thangno a obosta tongo, bo aro tai hapwi maliya, pura damage. Tei bini bwslani nok bo omo hai kheno wall ba abo osubida nungnai. Wall mane abo twi lomwi lai thangkha mane no tola o jotono je ha, je twi nangmani, twi tongmani jaga hwnkha hwnkhe twi, tamni twi thumani jaga hwnkhe abo pura sino thango. Omo hai kheno hopung watwi wamani, hopung flood wng tongmani, aswk khe twi thui tongkha, hwnkha hwnkhe bo bini abo bo hat kaisani jaga hwnkha hwnkhe bini abo bo pura damage, abo buphuru kwlaino saimanya, omo hai obosta wngwi tongkha. Belai khe, belai khe uanamasingcha wngkha, hwnkhe abo lama rok khe thuisi tongra di, chwng obo nok nukhung jara damage wng tongnai rokno chwng abono swkang ma naigra nai hinwi nai, omo hai khe nailaima tongkha. Teibo tongo omo hai kheno Thaiplok phang bisi, Thaiplok, abo khai Thaiplok phang bisi kwlaio, Asigor bisi, omo hai kheno chwng guri akoi nai phaikha, ari bisi bo omo haino tongo, aro to aswk joto jaga thang mansukya. Nini o media ni bisingtwi ang sanai, Mandai elaka o joto nok damage wngnai rok, khoi khoti wngnai rok, borokni thani ani kobongmung tongnai, ang joto jaga guri naimaya wngwi mano. Ar chairman member rok bo ano phunuk mansukmaya wngwi mano, communication phano gap wngwi mano. Jotono thani no ani kobongmung tongnai. Norok jara khoi khoti wngnai rok, norok jotono nokni janjani chairman bai malai di. Block bai communication ma khlainai, block o chwng application ma rinai. Ar jara totally damage wngkha, ba a nok tai habwi manliya, omo hai nok hwnkha hwnkhe norok DM no application ridi. DM no application rithani norok a nogo niji baithang photo ma bujaknai. Photo bujak di, photo bujagwi akoi photo kangsa nangnai, tai kaisa application nangnai, tai nini Aadhaar card, nini ration card, tai nini bank account nangnai. Omo hai khe DM no ma rinai, DM bo sao, abo bo chesta khlainani bagwi nai, bobo chaitogwi no tongo, obo bo somboboto obo wngwi thanai, norok ta le di, obono dilami ta khlai di, obo ereng ereng ya, obo DM songno chwngbo chap srishti khlainai, obo jahate jara khoi khoti wngnai, borokno khoti puron rinani bagwi chwng chesta khlainai, ar chini jara takhuk tei bukhuk song semani se manya khu hinwi nai complain rinai rokbo tongo. Chwngbo omo hai kheno sajak, sema jahate manya, Obo taklai jahate manya wngya twi khlaiwi nai norok obo ma khlainai hinwi nai chwng salai tongo, obo chap srishti khlainai jahate khoi khoti wngnai rok no bahai khe khoti puron ri man abo chesta khlainai. Ar jara tini omo hai ni jora phano lama bo omo, lama bo onek lama hamya wngwi tongbaikha, ha rok bola riwi nai, emne to kakjak kukjak tono tongo, hwnkhe ekloge to aswk khlai maya lama to, lama to khlaijagwi no tongo, tak bo lama kogwi ongkhorwi tongo, tender wngwi tongo, lama to khlaijaknai no khlaijagwi tongo, ekloge khlaijak manya. Ar media ni bisingtwi no onek, onek lama no phunukjakha. O Mandai elakani bisingo ang media ni bisingtwi no tabuk ang sanani muchungo, Tripura basi rokno, sudu Mandai elakani ya, joto mane media o nongkhorkha mane na Tripura basi ba world sara biswo nugwi tongo je Mandai elaka o je obo media ni through te je lama hamya phunukjakmani obo tangwi lama khlaijakya, a proshno rok bo kaui tongo. Ang sanani muchungo tini chwng Thaiplok phango thang phaikha. Thaiplok phango je chwng, Thaiplok phango kaisa kasing warai tongo. A kasing warai lama onek demand khaimani balukkha. Abo to baluknai no, tamo hwnkha hwnkhe chwngbo tini lama visit khaikha, khwna no rimani a kokya. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng jeta visit khaimani o Thaiplok phang bisi lama nongkhorkha. Hwnkhe omo hai kheno tini block ni through te ano sahorkha, "Madam, nwng taklai tabuk le saimankha, tabuk lama ongkhorkha, nwng je o lama naimani tak budget wngwi phaikha, obo sanction wngkha," hinwi nai. "Tabuk nwng sai risidi o lama wngsinai," hinwi nai, tekto wng tongbaikha o lamani bagwi hinwi. Hwnkhe abo lama wngsinai, media ni through te ang norokno saklai rio, kasing waraini lama wngsinai. Tei kaisa wngkha hwnkhe, jara lamani bagwi nai, media phai bwchanairok. Hwnkhe ang sanani muchungo, norok lamani bagwi nai media phai bwchamani swkang nongni chairman bai malaigradi, o lama ki sanction wngjak da, o lama ki wngnai da, tangwi wngya wngwi tongkha, tamoni problem, aborok kisa jachai khai swngwi naidi. Baksa baksa lama tongo, abo hwnkha PWD road hwnkha PWD bai khainani hwnkha hwnkhe ontoto 20 meter lama, 20 meter nango lama. Hwnkhe 20 meter lama nango hinwi nai chwng jokhon visit khaio, obo norok ki oro 20 meter lama rimanai da hin sakha hwnkhe rimano hinwi sao. Hwnkhe rimano hin saphano jokhon sanction wng phaikha hwnkhe tai kene khe lama rinani, ha kisa yakanani gosilaiya wngwi thango. Hwnkhe ha rinani gosiya hwnkha hwnkhe abo khlaijakya wngwi thango ta. Hwnkhe khlai manya wngwi thango. Sudu aswk simiya. Jeta oro o ari bisi o kaisa tongo, yango, tamhinai ni obo, South Shibnagar bisi o jebabe obo MLA no twi kok salaikha, lama khlai maya, tamo wngwi maya, phaiya, thangya hinwi nai. Ang jothesto phaio Mandai o, Mandai ni lama no khlainani muchungo, kintu jara media o phai sanai rok, abo nini lama no kisa nini chairman bai malai di hima karon khai, o lama wngkha abo, abo wngkha ADC ni lama, obo rajya sorkar ni lama ya. Hwnkhe rajya sorkar ni lama ya hwnkhe ADC ni lama hwnkha hwnkhe obo rajya sorkar o lama no khlaiya. Nwng jodi ADC ni lama hwnkha hwnkhe yakar kwlangjago, hwnkhe ADC khlai tong hinwi nai. Hwnkhe ADC jodi obo rajya sorkar no hand over khai rikha hwnkhe rajya sorkar khlai mano. Hwnkhe aborokno kisa ma bujilainai. Hwnkhe lama thikno khlai thango, kwchar twi tanswi kwlang thango hwnkha hwnkhe abo yang kho ADC lama khopjago hinwi nai yakar kwlangwi thango. Hwnkhe omo hwnkha khlai maya wng tongo. Je Mandai o koyekta lama hamya hamya wngwi tongmani abo khe ADC ni lama no, lama wngwi tongo. Hwnkhe ADC khlaina phano ADC o rang se kwrwi hwnkha hwnkhe ADC haphang khe bahai khe lama khlaina ba, bahai khe khlai manai ba. Hwnkhe aswk 28 ta jaga o tong phano, 28 ta, 28 jona MDC, 28 ta bo borok khlaina thangkha, jani jani jaga o khlaina thangkha, onek rang puisa ni bepar. Kintu oro se beton rimalaiya som som wngwi tongo hwnkhe lama khlainani thangnani onek kothin bepar wngwi tongo. Tamo hwnkha hwnkhe jephuru nango aphuru rang rohorjakya wngwi tongo. Kendro hoite rajya sorkar se rang sokpaio, rajya sorkar se ADC ni thani rohor wngkha hwnkhe omo hai problem wngwi tongo. Aboni bagwi to direct fund nango hinwi nai tabuk chaitoklai ma tonglaio, andolon khlai ma tonglaio. Aboni bagwi se lama omo hai rok wngo. Ar jara norok lama rinai hinwi nai, no objection norok ma rinai, no objection riya hwnkha hwnkhe yango jara PWD bo o lama no tangwi manya, norok rina gosio lama hwnkha hwnkhe no objection ma rinai. O jaga no ang risinai hinwi nai no objection ma rinai. No objection riyasa porjonto o lama no khai manya. Norok media phai bwchaui sakaino wngya. Norok janjani chairman bai jogajog tongdi, communication tongdi, o lamano khlaina hwnkha hwnkhe no objection ma rinai, no objection rikha hwnkhe chwng o lamano khlai manai. Hinkhe bara kok saya, tamni hwnkha hwnkhe belai kheno o jora hamya tabuk, watwi nokbar phaiwi nai khoi khoti wng tongmani jara, tok takhum kochok thangkha, nini o broiler tok rok thwibaikha, onek khoti wngjak, o khoti rok norok jotono chairman nok bai jogajog khlaiwi nai, nong tamo khoti wngkha, nongni a khoti wngma rok, pukur ni twi khoti wngma rok, nongni kheto mai bola rijakma rok, oborok jotono chairman rok bai malaiwi nai, nongno doti doti khlai khwnani, khwnano norok doti doti obono application khlainani chaitok di hinwi nai norokno kobongmung narogo, aswkno hambai jotono khulumkha. Kaisa kok na, tini ni je 150 bo haino phaiwi mankha, immediately je samung khaijak tongmani Waktwk kaisa tabuk Tondra je check dam kaisa khlaijakha. Twrwk twrwk khaijaknai, khaijaknai ni bwkha tamo kok kwcharwi kwlangna tini lukurokno mankha. Hambai joto takhuk tei bukhuksong, norok jotono chairman bai no jogajog tongdi. Karon village ba, village ni chairman hwnkhe bini village o tamo khoi khoti wngwi tongkha, abo chairman rokno sio. Hwnkhe chairman rok to ano sahornai, ano sahorkha hwnkhe ang BDO, SDM, DM omo khe chap srishti khlai mano ang bo. O jaga, o jaga omo hai wngwi tongo hinwi nai. Amtwi khai sahorlaimani bisingtwino tabuk obo tori gori khlaiwi nai oro o tabuk check dam je oro o je ban bai tongmani jaga o, ban rijago, oro tabuk khlaijagwi tongo. Tei kaisa hwnkha hwnkhe lama oro o Waktwk o, oro o obo hwnkha hwnkhe o Purbo Dina Kopra. Mo Dina Kopra bisi. Dina Kopra bisi bo aro khopjago, Brigu Das bo khopjago, tei kaisa hwnkha hwnkhe Khamting bo khopjago, o Waktwk hwnkha hwnkhe. O jaga bo tabuk kaham no choli tongo, lama thanglaisu khaimanani bagwi oro ha immediately khlaijagwi tongo. Omo aro romkha, oro romkha, teibo romjaknai. Boro osubida tong, omo hai khe romjagwi thangnai. Nok ta wanadi khlaina thangnai, sorkar government obo khlai tongo. Hambai. Kaisa ani kaisa account ar ration card ar application individual কইরা সবাই তহসিলে জমা দিত। ডিএম স্যার আইছিল কালকে। ডিএম স্যার আমার এখানে 12ta, 12ta application norok ma rina. Tosilo. Tosilo chairman rok, vice chairman rok norok ma nangnai bile. Chwng no to ta, chwng no miya, chwng to oro no.